Na, an hlan a nih. Kan rawngbawlpui Pi Lawmi chuan hun lo takin kan ti lo thei lo va, he khawvel ata min chhuahsan tak avangin a rawngbawlpui kohhran hote hian kan uiin kan tuar em em a. Chuvang chuan zanah hian kohhran hoten kan sun a, kan ui a ni tih entir turin kohhran hote chuan pawisa hi a ral nan kan hlan. PKHP aiawhin kan hlan dawn a, amaherawhchu nia thil tlem kan sawi ve ang a, hei Bial 5 chhungah hian Nu Lawmi hi BKHP zone-ah hian a thaw hlawk em em a. Kan han feh chhuah te leh thil kan tih reng reng hian a bang ngai lo va, a thaw hlawk em em a ni tih kha kan sawi duh a. Keini bial, heti lai Bial 5 huam chhunga BKHP te chuan kan ui hle a ni tih kha kan sawi duh a. Chu mai ni lovin hei missionary pual sumtuak feh chhuahna te hianin kei ai mah hian Nu Lawmi hi a kal taima a ni, a kal taima em em a, kohhran huam chhungah pawh missionary pual sumtuak feh chhuahna te hian a kal tam em em a. Chungte chu hei keini Bial 5 huam chhung chuan kan lung hi a leng dawn hle a ni tih kha kan sawi ve duh bawk a ni. Tunah Pu Sawma kha lo kal sela kan lo hlan ang e. Kan rawngbawlpui Pi K Lallawmi, keini Moria BKHP te hian kan uiin, kan ui tak zet a ni tih entir nan a ralna ka lo hlan ang che. A hun kan la hawng ang a, hei zaninah hian kohhran inralna hun ni mahsela kan kohhran a lawi lo, kohhran dang ti tawh mai ang te kan han hmu a, kan zingah ka lawm khawp mai a. Inthlahrunna tur a ni miah lo va, hei hi leh tul leh hla thlan tur te pawh awm a nih pawhin khang pawh kha a leng vek a ni tih kha hria, in lo hria ang a, kan lawm hle a ni, lo inthlahrung reng reng suh tih kha kan sawi lang tel bawk a ni e. Chuan khawhar chhungte thusawi te pawh kan la ngaithla ang a, Pathian thu tlem a. Ti deuh hian ding ila, he lam hi kan hnung chhawn deuh lutuk a, bik he lam hi a hrehawm ang e. Sam number 139-na, chang 11 leh 12-na hi kan chhiar teh ang. Sam za na chi a lo a. Amaherawhchu rem ti kan han tum ṭhang pawh khan, rem kohhran rem ti lo chung chi ti lo mai u kan ti a hme, kan sem tel ta lo a ni tih kha mi lo hriatsak dawn nia. Aw. Zaninah hian sawi tur tam tak awm mah sela, tam tak han sawina hun pawh ni chiah lo va. Amaherawhchu Pathianin a min hruai dan hi a mak khi ti lo thei loin ka hria. Mihringte rilruah chuan a heti teh thut em em chu a, heti lo deuh hi ni sela tih te rilru a awm a ni. Amaherawhchu mihringte hi duham reng renga khawsa leh mahni hmasial kan nihna zawnah hianin kan lungawi tak tak chuang lo ni, eng ang pawhin kan chungah hian thleng sela tih ka rilru a lian khawp mai a. Hei leh chuan i Pathian min hruaina kan chang a, hei ṭhian ṭhenkhat te bulah pawh ka sawi tawh a. Mihringte, mihring kan nih chhung chuanin, nupui han ṭhen chu a na duh khawp mai. Amaherawhchu Pathian lam kan en erawh chuan Pathianin a min hmangaih zia te, hei leh chen buai leh hreawm leh mangang lova min hruaina zawng zawng te han ngaihtuah let hi chuan a ropui ka ti a ni. Tuna kum 62 a ni a. Kum 62 chhung kha Pathien hruoina changin ti hian Pathienin.